Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes iawn i'r gwasanaeth. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am ymuno ni eto syl hwn. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli i ni heddi. Croeso cynnes iawn. Gyfeillion annwyl, gadewch I ni garu'n gilydd, oherwydd o Dduw y mae cariad, ac y mae pob un sy'n caru wedi eni o Dduw, ac yn adnabod Duw. Yr hwn nad yw'n caru, nid yw'n adnabod Duw, oherwydd cariad yw Duw. Yn hyn yn goswyd cariad Duw tuag atom, bod Duw wedi anfon unig fab i'r byd, mwyn I ni gael byw drwyddo ef. Yn hyn y mae cariad, nid ein bod ni'n caru Duw, ond I fod ef wedi'n caru ni, ac anfon I fab I fod yn foddion ein puredigaeth o ddiwrth ein pechodau. Gyfeillion annwyl, os yw Duw wedi'n caru ni fel hyn, fe ddylen ninne hefyd garu'n gilydd. Nid oes neb wedi gweld Duw eriod, os ydym yn caru'n gilydd, y mae Duw yn aros ynom, ac y mae ei gariad ef wedi berffeithio yno ni. Dyma sut yr ydym yn gwybod ein bod yn aros ynddo ef ac ef yno ninne, am iddo roi ni o'i ysbryd. Yr ydym ni wedi gweld ac yr ydym yn tystiolaethu bod y tad wedi anfon ei fab yn waredwr y byd.
Cariad yw Duw. Y mae'r hwn sy'n aros mewn cariad, yn aros yn niw, a Duw yn aros yn ddwyntau. Yn hyn y mae cariad wedi cael ei berffeithio yno ni, fod gennym hyder yn ni ddyfarn, oherwydd fel y mae ef, felly rydyn ni'n hefyd yn y byd hwn. Nid oes ofn mewn cariad. Y mae cariad perffaith yn bwrw allan ofn. Y mae ewnelo ofn a chosb, ond nid yw'r hwn sy'n ofni wedi berffeithio mewn cariad. Yr ydy ni yn caru, am iddo ef yn gyntaf ein caru ni. Os dywed rhywun rwy'n caru Duw ac yntau'n casau ei frawd, y mae'n gelwyddog, oherwydd ni all neb nad yw'n caru'r brawd y mae'n ei weld, garu Duw nad yw wedi ei weld. A dyma'r gorchymyn sydd gennym oddi wrtho ef, bod i'r hwn sy'n caru Duw, garu ei frawd hefyd. Dydd Mercher diwetha, y 5 ar 20 o Ionawr, oedd hi'n ddiwrnod Santes Dwynwen, nawdd Sant y Cariadon. Ac mai dim ond yn lle ddiweddar mae dydd Santes Dwynwen wedi dod yn boblogaidd fel gwyl y Cariadon, gyda sefydliadau Cymraeg yn annog pobl i ddathlu'r diwrnod fel achlysur mwy Cymreig na gwyl Sant Ffolant. Mae Dwynwen wedi cael ei hydnabod fel Santes y Cariadon ers canrifoedd. A chynnu bod ni wedi nodi'r diwrnod hwn yn ystod wythnos aeth heibio, mae'n briodol felly ein bod ni'n cymryd cariad fel thema i'n hoedfa ni heddi. Mae cariad yn sail i efengil Iesu Grist. Cariad yw rheol air y bywyd Cristnogol. Tybed faint o bobl all edrych ar ein bywydau ni, chi a fi, a gwybod bod na ddwy gyfraith y mae Cristnogion i gyd yn ffurfio nhw, caru Duw a charu'n cymydog fel ni'n hunain. Fe ddaeth cyfreithwr at Iesu Grist rywdro gofyn iddo fe, athro, beth yw'r gorchymyn mwyaf yn y gyfraith? Ac fe ddwedodd Iesu wrtho, car yr arglwydd y Dduw ath holl galon ac ath holl enaid ac all holl nerth. Dyna'r gorchymyn cynta,
ond mae'r ail yn debyg iddo, a char dy gymydog fel ti dy hun. Ar y ddau orchymyn yma, yma'r gyfraith a'r proffwydi'n dibynnu. Tybed os dyw dyna beth mae'n cymdogio ni yn ei weld wrth edrych arno ni, cariad at Dduw a chariad at gymydog. Ond beth yw cariad? Pe bai chi'n restru rinweddau sy'n rhan o gariad, ble fyddech chi'n dechrau? Gadewch chi fi rannu fy restr i gyda chi, a gweld a fydd eich restr chi yn cyd-fynd a'n restr i. Yn gyntaf, mae cariad yn rhywbeth yr ydyn ni'n ei ddysgu. Dydyn ni ddim yn medru'n caru pan gewn ni'n geni. Mae babis bach yn lyflu. Maen nhw'n brydferth, maen nhw'n gariadus iawn, ond dydyn nhw ddim yn gallu caru. Dydyn nhw ddim o reidrwydd yn gallu caru. I ni'n dod i'r byd hwn yn meddwl am ein anghenion ni yn unig. I ni'n llefen, i ni'n crio, ac mae rhywun yn rhedeg i gwrdd ar angen ni. Ac i ni'n fodlon wedyn. A chi'n bod yn anffodus, nid pawb sydd yn tyfu mas o'r sefyllfa honno, nid pawb sy'n mynd heibio'r syniad hwnnw o fywyd. Mae rhai oedolion yn byw i bywydau heddi, yn disgwyl eraill i fodloni i anghenion nhw drwy'r amser. Ond mae rhan fwyaf ohono ni'n dysgu rhywbryd ar hyd y ffordd bod angen i ni garu nôl, bod angen i ni rannu'n cariad. I ni'n dysgu bod rhaid i ni ollwng gafel yno ni'n hunain, a chychwyn rhoi. I ni'n dysgu rhoi cariad yn ôl yn ogystal â'i dderbyn. I ni'n dysgu caru oherwydd bod rhywun yn ein bywyd wedi'n caru ni, wedi rhannu cariad â ni. Oedd y blentyn bach rywdro'n eistedd ar lun i fam ac yn syllu i'w llygaid, ac wrth syllu oedd e'n gallu gweld adlewyrchiad ei hunan yn llygaid i fam. A meddai fe, mam, rwy yn dy lygaid di. A meddai fam wrtho fe, ac rydw i yn dy lygaid di hefyd. Ac yn ystod y dyddiau yn dilyn fydde'r bachgen bach yn gofyn i'w fam bob hyn a hyn, mam, o dwi dal yn dy lygaid di. A na chi fachgen bach y ddysgodd wrth i fam sut i garu ynddo fe. Ac i ni wedi dysgu'n union beth oddi wrth rhywun sydd yn agos i ni hefyd. Mae gan bob yr un ohono ni stori o hadrodd. I ni gyd wedi gweld ein hunain yn llygaid rhywun arall rhywdro. Ac mewn eiliadau ansicr bywyd, mae'n gysur gwybod ein bod ni'n dal ein llygaid ein tad nefol. Mae cariad yn rhywbeth yr ydyn ni yn ei ddysgu. Yn ail, mae yna darddiad i gariad. Mae cariad yn tarddu o rwle. Yn union fel afon sy'n llifo i'r môr, mae'r afon wedi tarddu o rwle ac wedi tyfu a lledaenu a dyfnhau ar ei thaith. A mae hyn yn wir am gariad hefyd. Mae yna reswm pam ein bod ni'n gallu caru, ond ble mae tarddiad y cariad hwnnw? Wel, mae rhaid i ni droi at y Testament Newydd ac at y Epistol Ioan sy'n dweud wrtho ni bod cariad wedi tarddu o Dduw. Duw yw ffynhonnell cariad. I ni'n caru oherwydd bod Duw wedi'n caru ni yn gyntaf. Fe gymerodd y cam cyntaf. Fanna mae'r tarddiad. A chariad Duw wedi lledaenu tan iddo fe dyfu'n fôr o gariad, a chael ei amlygu y marwolaeth Iesu Grist ar Galfaria. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, tywysog bywyd pur yn marw i brynu'n bywyd ni. Faint ohono ni a lefarodd yr adnod, Duw cariad yw yn y cwrdd pam o'n i'n blant? Wel, allai weithoch chi, pan bydde mam yn dysgu adnod i fi bob dydd Sul erbyn bod fi'n cyrraedd y sedd fawr, yn aml iawn bydde'r adnod wedi mynd i Abergofiant, bydde wedi diflannu, gweitha'r holl ymdrech i'w dysgu ddi yn y lle cyntaf. Ond, oedd backup da fi bob tro, a'r backup oedd, Duw cariad yw. 3 gair. Ond i fi, dyna adnod fwyaf y Testament Newydd os na'r y Beibl i gyd. Duw cariad yw. Y mae cariad Duw yn fwy ac yn lledaenach ac yn uwch ac yn ddyfnach nac unrhyw gariad y medrwn ni roi. Ac mewn eiliadau ansicr bywyd, mae'n gysur gwybod bod gyda ni Dduw sydd yn ein hamgylchynu ni ar fath gariad. Yn olaf, cariad yw unig obaith y byd. Cariad yw unig obaith y byd.
Os na fyddwn ni'n cynorthwyo'r byd i gofleidio'r rheol cariad, yna fydd ein byd ni byth yn torri'r cylch o anobaith a thrais sydd yn ei dagu ac sydd wedi dagu ers canrifoedd. Dyna pam ei bod hi'n bwysig i'r byd wybod am Iesu Grist, oherwydd ynddo fe mae cariad Duw wedi ymlygu. Yn Iesu fydd yn gosod Duw gariad go iawn i ni ar waith. Fe ddysgon i ni mae cariad sy'n sylfaen i'r bywyd Cristnogol. Nid pa mor ddiwiol i ni yn ymddwyn sy'n bwysig, ond bod gyda ni gariad yn sylfaen i'n ffydd ni. Ac mae Duw yn ein galw ni i fod yn bobl sydd yn gyfryngau i gariad drwy ni ddangos concern a thosturi a maddeuant i bobl eraill. Gall y math hwnnw o gariad achub y byd. Mae cariad, chi'n gweld, yn chwalu muriau hiliaeth, mae e'n chwalu muriau cenedligrwydd ac unrhyw fur arall sydd yn ein gwahanu pobl ddiw oddi wrth ei gilydd. Mae'n ein clymu ni ynghyd i gymuned mewn undod yng Nghrist. Yn ogystal â bod yn ddwyrnod Santes Dwynwen yn ystod wthnos diwetha, yn rhyfedd iawn, di Gwener diwetha, mi roedd hi'n ddwyrnod cofio'r Holocaust hefyd. Dyna chi ddau ddigwyddiad hollol wahanol o fewn tridiau i'w gilydd yn dife. Dydd Santes Dwynwen ar y 5 ar 20 o Ionawr, a dydd cofio'r Holocaust ar y 7 ar 20 o Ionawr. Wedi cyfeirio ar blaen at hanes a dewrder Cori Ten Bŵn. Mae ei stori, The Hiding Place, wedi ysbrydoli miliynau. Ond does dim llawer yn gwybod am hanes i nai, a fi yr un mor ddewr, sef Peter van Woerden. Pan oedd y Natsied yn meddiannu tir yn yr Iseldiroedd, cludodd Peter blant i ddewig dan orchydd tywyllwch o'i cartref yn Harlem i guddfannau cyfrinachol eraill lle geson nhw i hachu brag y Natsied. Cafodd ei ddal yn y diwedd a threuliodd sawl mis yn y carchar. Ar ôl y ryfel, fe deithiodd e'i deulu cerddorol ledled Israel gan ganu a thystio dros yr arglwydd. Pan gafodd drawiad enfawr ar y galon, dyma nhw'n ei rithro fe i ysbyty Hadesa yn Jerusalem, ac fe achubodd y meddyg oedd ar alwad y diwrnod hwnnw i fywyd. Ac ar ôl iddo fe wella, mynegodd Peter i ddiolchgarwch i'r staff meddygol, ac wrth drafod yr Holocaust, fe ath y meddyg i bisis oedd siarad ag ac fe gwympodd Peter i ddarnau hefyd o dan emosiwn. Oherwydd wrth iddyn nhw gymharu nodiadau, fe ddywedodd y meddyg wrth Peter i fod yn un o'r plant hynny yr oedd Peter wedi achub. Ac yna, flynyddoedd yn ddiweddarach, yr oedd llwybrau'r ddau wedi croesi yn ragluniaethol, ac yr oedd yr un bach a chibwyd gan Peter flynyddoedd yn ôl, bellach wedi achub i fywyd Mae Peter von Woerden a Cori Ten Bŵn yn ymgorfforiad o gariad arbennig iawn. Mae'n gariad heb ffiniau, mae'n gariad diamod, yn gariad nad yw'n gwahaniaethu o gwbl o ran hil na chrefydd. Mae Duw yn ein galw ni heddi i gychwyn ar y bererindod honno o gariad gyda'n gilydd, yng nghwmni Iesu ac yn enw Iesu Grist hefyd. Cariad Iesu Grist, cariad Duw yw ef, cariad mwy ar byd, cariad mwy ar nef. Amen. Show
Gweddiwn. Diolch i ti o Dduw ein Tad, mae mewn cariad yr wyt ti wedi delio ni eriod. Yn dy gariad fe greais di ni ar dy lun a ddelw di dy hun, a gwneud y byd yn llawn cyfoeth ac amrywiaeth ar ei gyfer. Yn dy gariad fe ddys ti'n agos iawn ato ni yn dy fab Iesu Grist, gan ddangos dy hun yn dad, tyner a graslon. Diolch i ti o Dduw dy fod yn dy gariad yn ein tywys ni berthynas a'n gilydd, a'n hanwyliad a'n cyfeillion, ein cydnabod a'n cyddynion ym mhob man. Gofynnwn i ti roi dy fendith ar bob perthynas o gariad rhyngom. Bendithia'n cyfeillion a gwna ni bob amser yn ffyddlon i'n gilydd, yn barod ein cymwynas ac yn werthfawrogol o bob caredigrwydd. Bendithia'n hanwyliad a'n teuluoedd, gwna ni'n rasol yn amyneddgar ac yn ofalu sefyddiannau'n gilydd. Bendithia ni yn ein hymwneud a'n cydddyn, yn arbennig cynorthwya ni i garu'r digyfaill a gwrthodedig a'r rhai nad yw ein hawdd i ni ei hoffi. Disg ni garu fel y carodd Crist ac i ddysgu gras a brawdgarwch. Gweddiwn o dad nefol dros ein byd ni, a phawb sydd mewn angen am nerth dy gariad. Pobl anghennus y byd, yn newynog y tlodion a'r gorthrymedig, yr rhai sydd heb wybod am gariad Duw na gofal cydddyn. Pobl anhapus y byd, y galarus, yr unig a'r diymgeledd, yr rhai sydd heb neb i'w caru. Pobl anghyfrifol y byd, yr rhai sy'n peri poen a gorthrwm i eraill, ac yn ddifater o adfyd i cyddynion. A phobl addfwyn y byd, yr rhai sy'n tystio mewn gair a gweithred i ffordd dra rhagorol cariad Crist. Rhoedden nhw oll ac i ninne o ddiddanwch dy gariad, a helpa ni dyfu yng ngras a thosturi Iesu Grist ein harglwydd. Gofynnwn hyn yn ei enw ef, yn dysgodd ni wrthweddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein Tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddyiwn unau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, can ei seiddo tir deyrnas, ar nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.